Hanjang langso along petrol pump kimi kangpupon. KSA Malong Ari lapen tekelangjun head branch atum pen patu pipon si football tournament kepatu kepangceng. Hanjang langso arat atum Arnika lektepia phat karchupon. Kardom normally pinani kang sama beta long peneli thare monosingti piniketeng sia beta arjupon ekta. Hanjang langso PWD IB adung Difo Road along Niarapu petrol pump kimi kangpupon. Nayara petrol pump license holder Ranjit terang pen kacepain pupon amaya long alhi sarpo aman pen Mukut Mohonto IM Karbing Autonomous Council Cetong dun lapen anparda MSC kadom terang pi abari mem Jiwan Chandra Pathok lapen pinang an ketikiding lapen manteng kidotum cetong dun renti Mai long alhi aman pen kacetong dun IM Mukut Mohonto ahin pen hanjang langso arat lapen dipu kinam kewang atum ta joy ke joywan awar sai longpon po pupen arnam arne hirjome hang piponsi pita ingte piponsi ing pupidun hadang so pen camera journalist mongwe teron la pen treson dekte report Karbi Daily News Korkanti constituency ke parlo tekelangjun jengrong pi pachu aklamalong tekelangjun branch lapen malong re sub branch atum pate piponsi KSA football tournament ke patu pangcheng pon Bangso kapathu kibipon lake sport anap aning ki hang awe kimi atum aphan ning kirung dun pen rakia hormu kirim ariso atum aphan ke pajok dun thekji aphan se bangso KSA football tournament kibipon posi KSA maipo thang sing timung pen ning jipon KSA malong ari la pen tekelangjun branch pen kibipon kecheng si KSA football tournament opening match along kapathu pon aterang atum lake Khayamilur Football Club lapet Airport aro Football Club angbong si patupon. Bangso along alhiaman pen kacetong don KSA Central Committee maipo thangsing timung habar kehat Regional Committee KSA maipo Robin Killing kongchun bang budha terang tekelangjun branch amaipo Jai Prakash terang lapen Mandal Dhoni atum tekelangjun Lams Chairman Amarjit Ingti Lam Secretary Amarjit Tiso Sarkari Gambara Roton Togbi atum penceng lok pinang an kita kiding atum cetong don. Referee mate kang saipon atum Purno Tiso. AFA Maheswar Rongpi Agustin Rongpi lapen rong supporteron atum si bangso ke patualong ing samjin pen ing saipon. Kapatualong lapupu atarang ketek Cehuman cit cingbar cit ajok gol hini cipi pen draw deadlock aphit tiebreaker pen si keren kihai patini pondok bangso akhot Atpotaro Football Club goal keeper Grinson Hanse pen Pumni abal save dead si Atpotaro atum cepai pon longlo dong mukak pen monoram be report Karbi Daily News Nangletum hem kimi mate hem sikim ikpoma Nanatum long si non hem sikim ikpo polotang te nangletum Nogao hojai longka nakhelo hem kikim ahormu enam jiaphan matha nangelo Nangletum adung het kedo dong mukak ahithi along Hanse Brothers Hardwares akulat along nangletum Humrida mignon joy ke pen lapan anam ki jumpen hem ki kim ason amung longponi appo Humrida mignon MS Hanse Brothers Hardware along nangletum ahem kachiki mahut akenang so ahor mujong sedang letum nangji polotang te MS Hanse Brothers Hardware akulat along Humrida mignon nangletum bangso akulat along pen adam jum hek lapen mesen pen horm longponikji Nangletum bangso MS Hanse Brothers Hardware akulat along pen kelong ponji lake mesen atina plang mesen arot mesen akwel mesen akalar semen ita fan light bulb switchboard wires hehui pen cheng lok nangletum ahem kachiki mahot kupi ason ma kenang ji or muan ke MS Hanse Brothers Hardware akulat along longpon iketpo Nangletum akenang sot polotang de joy ki pen ka homri dam jia phat 7002746330 along homri non Hanjang langso hawar rongching ri amekar karletang dhuniram lekhthe lapensika ingti pi atum asupi arnika lekhthe pi APSC asat langkache paondun ajok rong aradatum karchodam
Arnika lektepi alang li bihek aku penda lokasali aning hang pik abang pik lapen cepaduk pik anpart aketek jiapan aning hang pik lapen kabori pik abang pik alang li lokasali dun ceng laki sarbura kethan dun ai school hanjang langso Assamese LP school along hadak pen pli angdeng kecipaon dun pen puthot talbala jian ME school along pho angdeng pen Dundo afitu alang le English medium si jasemet kacharli aning kehang pupen aik akleng ke parjap high school High Mountain English High School along dun si kep ang deng asat lang chipon dun si Stern Karbiang Long College along pen BA chipon dun tulo afitu alang le akang tu yang deng kacharli jiapan pura Karbiang Long pen ang tandam lo lapen alang le kacharli bom ahut sitame kaprek awar sai sita choklem pon bom alang li methang cipaduk cot lapukali alang li hem atung ai aneng penceng lok apo apai kaddu ka we hem isi atung ta kajarak kajetu phik pik chenam bangso jok pini ani alang li arni collected pi APSC asatlang kajep ondon si ACS Junior Track nang ceman si hanjang lang so arat apan cot kali si Karbeng Long arat apan isi thedung anong nam man pilo hanjang lang so pen Video journalist mong teron along Trison Lekte Report Kabidele News